Saya punya anak perempuan yang ditugaskan oleh tempat kerjanya untuk keluar kota, outstation, selama 4 hari. Lalu anak perempuan saya ajak saya menemaninya. Saya setuju. Cuma yang menjadi pertanyaan saya, Pak Ustaz, macam mana dengan penginapan saya? Kalau saya sama-sama menginap dengannya, yang dibiayai oleh syarikatnya. Macam mana dengan makan, minum di hotel yang sama? Hadirin dan hadirat, bagus pertanyaannya. Karena bimbang kita telah melakukan perkara-perkara haram. Okey. Bagi Ustaz, beritahu kepada anak bahawa anak memerlukan teman, iaitu ibu. Anak hendaklah maklumkan kepada pihak syarikat. Saya tak berani pergi seorang, tuan. Bos, saya minta mak saya dampingi saya. Besar kemungkinan barangkali, apalagi dia seorang gadis, belum bersuami, atau ada suami, suami punya pekerjaan tersendiri. Kalau syarikat atau bos katakan no problem, ajaklah makmu. Mungkin perlu ditanya lagi untuk kepastian macam mana dengan penginapan, makan, minum mak saya sesampai di sana. Alah, bilik itu kan boleh 2 orang, harganya pun sama saja. Makan, minum di hotel, makan samalah dengan anak kamu, dengan mak kamu. Bila ada penjelasan macam itu, tak ada masalah. Dan Ustaz yakin, pihak syarikat tak keberatan untuk memberi makan, minum, penginapan mak yang mendampingi anaknya. Apalagi anak perempuan. Biasanya macam itu. Tapi kalau pihak syarikat telah memberi syarat, menginap boleh tapi makan, minum mesti bayar sendiri makmu. Yang macam itu mestilah bayar sendiri. Mestilah bayar sendiri. Kalau sudah ada penjelasan seperti itu. Tapi Ustaz yakin, biasanya perkara ini akan mendapat kemudahan dari pihak syarikat. Paling kurang si anak perlulah memohon. Benarkanlah ya, mak saya mengikuti saya. Segala perbelanjaan saya, ongkos biaya penginapan, makan, saya join dengan mak saya, boleh tak? Bila dikatakan boleh saja, tak ada masalah. Wallahu a'lam. Pertanyaan puan menunjukkan puan orang yang bertakwa. Tahu tak apa makna takwa? Takwa diambil dari kata wiqayah. Takwa kita selalu artikan buat suruhan Allah, jauhi larangan Allah. Sebagaimana definisi takwa menurut Sayyidina Ali. Betul? Takwa juga selalu diartikan dengan takutlah kepada Allah. Sebab bila takut pada Allah, kita akan buat apa yang Allah suruh, jauhi apa yang Allah larang.
Cuma dari sudut bahasa at-taqwa diambil dari kata al-wiqayah. Sehingga ada istilah dalam bahasa Arab, al-wiqayatu khairum minal ilaj. Memelihara diri adalah lebih baik daripada mengobati bila dah sakit. Bila hujan pakai payung. Bila cuaca dingin pakai baju tebal. Al-wiqayah itu maknanya memelihara diri. Sifat yang bersifat prevention, iaitu menjaga diri, kan better than cure. Adalah lebih baik daripada merawat atau mengobati. Yes. At-taqwa berasal dari al-wiqayah, memelihara diri. Memelihara diri daripada azab Allah. Salat, puasa, tutup aurat, ihsan pada mak bapa, jangan minum arak, jangan berjudi, jangan berzina. Itu semuanya namanya al-wiqayah. Kita pelihara diri daripada siksaan neraka. Pelihara diri daripada siksaan kubur. Itu al-wiqayah, asal dari perkataan taqwa. Oleh sebab itu, karena takut termakan yang haram, terminum yang haram, lalu kita tanya kepada bos, boleh tak mak saya ikut saya segala perbelanjaan saya dengan mak join sekali, ditanggung oleh syarikat? Itu maknanya ada sifat takwa. Ustaz buat contoh mudah. Bila masuk supermarket, bawa troli, barang-barang yang kita ingin beli itu kita tengok dulu dia punya kandungan. Kalau ada saja babi, tak akan kita buat. Ada saja gelatin dan kita ragu, kita tak akan ambil. Kita ambilkan, pastikan cara mudahnya mana ada yang label halal, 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 halal. Walaupun kita tak nafikan. Ada juga yang ada label halal tapi tak halal. Paling kurang maknanya kita ada sifat berhati-hati. Sementara orang yang tidak ada sifat takwa, ikut rasa saja ambil, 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 ambil. Itu bukan orang yang bertakwa. Bertakwa maknanya dia dalam hidup sangat berhati-hati. Itu sebabnya Sayyidina Umar ibn al-Khattab ketika ditanya, ya Amirul Mukminin, apa itu takwa? Ini Umar pula. Yang tadi Ali. Apa itu takwa? Umar tanya balik. Bila kamu akan pergi ke suatu tempat, tapi perjalanan menuju ke tempat itu ditabur duri-duri yang tajam. Tapi kamu mesti pergi ke situ juga. Bagaimana sikap kamu? Ingat ya, orang ini tanya, apa itu takwa ya Amirul Mukminin? Umar jawab macam itu. Kamu tidak pergi ke suatu tempat, tapi tempat yang kamu tidak tuju penuh dengan duri-duri tajam. Bagaimana sikap kamu pergi menuju ke tempat itu? Sahabat jawab, tentu saja saya berhati-hati ketika berjalan supaya jangan terpijak duri. Coba dengar apa komen Umar. Nah, itu dia takwa. Itu dia takwa. Maknanya sikap berhati-hati dalam hidup. Tak mau terlibat dengan larangan Allah. Perkara-perkara haram, hatta perkara syubhat. Itu dia takwa. Baik. Pertanyaan yang kedua. Pak Ustaz, apa hukum mandi sunat hari Jumaat? Apakah ia khas untuk lelaki atau juga untuk wanita? Hadirin dan hadirat,
bagi pandangan ustaz, wallahu a'lam, dia untuk kaum lelaki sahaja. Kalau ditanya mengapa Pak Ustaz? Hadis Nabi, hadis yang sahih menyebut, siapa yang mandi pada pagi Jumaat, junuban, macam mandi junub, maknanya seluruh tubuhnya. Bukan maknanya mandi junub ya. Man irtasala, siapa yang mandi pada pagi Jumaat, exactly macam mandi junub. Bukan niatnya junub, bukan. Kata ulama hadis ini mandi hari Jumaat. Lalu dia pergi pada awal-awal waktu untuk salat Jumaat. Kewajiban salat Jumaat kan kewajiban ke atas laki-laki yang mukallaf. Bila habis mandi, dia cepat-cepat awal-awal waktu pergi ke Jumaat. Dia dapat ganjaran seperti mengorbankan seekor onta besar. Siapa yang setelah mandi, lalu dia agak lambat sedikit, dia dapat pahala macam mengorbankan seekor lembu. Siapa lambat sedikit, seolah-olah dia mengorbankan seekor kibash, kambing. Begitulah seterusnya. Hadis itu menghubung kaitkan mandi Jumaat itu dengan pergi salat Jumaat. Atas dasar itu, wallahu a'lam, menurut pandangan Ustaz, dia disunatkan untuk lelaki sahaja. Wallahu a'lam. Pak Ustaz, salat wajib yang ditinggalkan sejak muda beberapa tahun dengan sengaja, apakah wajib diqada? Mohon pencerahan Pak Ustaz. Hadirin dan hadirat, pertanyaan ini selalu sangat diutarakan kepada Ustaz. Ustaz sudah jelaskan beberapa kali. Cuma untuk kemantapan tak mengapa. Dalil yang datang dari Nabi secara nyata supaya mengqada'kan salat wajib yang ditinggalkan pada masa silam tidak ada. Sebagaimana kewajiban berpuasa bagi yang meninggalkan puasa karena uzur. Nabi hanya menyebut siapa yang salatnya dia tertidur dari salatnya, hendaklah dia salat ketika dia bangun. Siapa yang terlupa dari salatnya, hendaklah dia salat ketika dia ingat. Hanya itu. Cuma ulama yang mengatakan wajib diqada ini mengambil jalan qiyas. Kalau terlupa saja, mesti buat ketika ingat. Kalau tertidur saja, mesti buat ketika terjaga. Lebih-lebih lagi lah bila meninggalkan salat itu dengan sengaja. Itu maknanya pengambilan kesimpulan hukum melalui qiyas. Ini dijawab oleh golongan yang kedua. Berdasarkan ayat 59 dan 60 dari surat Maryam. Akan datang satu generasi yang tidak elok. Mereka suka meninggalkan salat karena ikut hawa nafsu. Dia tinggalkan dengan sengaja. Mereka akan digolongkan ke dalam golongan orang-orang yang sesat. Kecuali orang yang tobat. Illa man taba wa amana, orang yang beriman. Wa amila salihah, dan ia beramal saleh.
Ulaika yadkhulunal jannah. Bila tiga perkara itu dia telah laksanakan. Pertama, tobat. Yang kedua, mantapkan iman. Yang ketiga, banyakkan lakukan amal-amal saleh, termasuk amal-amal sunat. Dia tidak jadi sesat. Malah dia dijanjikan masuk syurga oleh Allah. Ulaika yadkhulunal jannah. Dan Allah tidak menzalimi seorang pun. Yang ini pula kata, tak ada pun kecuali orang yang qada. Yang Allah sebut tobat. Jangan ulang lagi meninggalkan salat itu pada masa hadapan. Mantapkan imanmu. Banyakkan amal saleh. Dan mereka perkuatkan lagi dengan hadis sahih. Ketika Allah suruh malaikat periksa tentang salat wajib seseorang. Begitu dijawab oleh malaikat, salat wajibnya sempurna, ya Allah. Allah kata, tulis untuknya orang yang sempurna salat wajibnya. Tapi bila dapat laporan dari malaikat, salat wajibnya tak sempurna. Apa kata Allah? Periksa salat-salat sunatnya. Sekelip mata dapat kesimpulan, oh salat sunatnya banyak, ya Rabb. Lalu Allah suruh cover, tutup kekurangan salat fardunya dengan salat-salat sunat. Ini dalil yang digunakan oleh puak yang kedua yang mengatakan tak payah qada, yang mustahak tobat, mantapkan iman, banyakkan amal-amal saleh. Okey, Ustaz hanya nak beritahu ada dua pandangan. Nak ikut pandangan yang mana, Ustaz tak boleh paksa, silakan. Andai kata anda mengambil pandangan mesti qada, yang setelah dihitung-hitung beribu-ribu salat yang dia mesti buat dan qada, membuat dia jadi macam fras. Silakan. Yang penting bagi Ustaz, tobat dulu. Tak qada, silakan semampu yang awak mampu. Tapi jangan jadikan itu sebagai pemikiran sehingga menjadi tidak tenang. Tak. Agama tak macam itu. Wallahu a'lam. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Pak Ustaz, ini yang terakhir. Sebab soalan ini baru sampai pagi ini. Aurat perempuan seluruh badannya kecuali muka dan kedua tangannya hingga pergelangan. Yes, betul. Apa hukum bagi wanita yang pakai niqab? Niqab iaitu menutup di bawah matanya hingga ke bawah. Seperti kita pakai mask lebih kurang. Apa hukum bagi wanita yang pakai niqab, Pak Ustaz? Bagaimana pula masa salat bagi yang memakai niqab ketika sujud? Mohon pencerahan, Pak Ustaz. Anggota sujud. Dua ujung kaki, dua lutut, dua tangan, dan satu lagi dahi. Ustaz hanya ingin jelaskan. Ada hadis yang melarang kita menutup muka kita ketika salat. Nabi larang. Sebagaimana Nabi juga larang ketika memakai ihram, wanita menutup mukanya. Kecuali darurat.
Antara lain darurat yang terkini yaitu terhadap COVID-19. Kita disuruh supaya pakai niqab. Bimbang terkena COVID-19. Ringkasnya, ketika ihram wanita jangan pakai niqab. Ketika salat, sama ada lelaki atau wanita juga jangan pakai mask. Sebab Nabi larang dalam hadis tersendiri. Kecuali, di sinilah perlunya kita kepada ilmu usul. Ilmu usul mengatakan ad-darurat tubihul mahzurat. Bila awak sampai ke peringkat emergency, darurat, bahaya, yang tak boleh jadi boleh. Oleh sebab itu, bila kita bimbang terkena wabak taun COVID-19, apalagi dalam usia muda, usia yang sudah lanjut, lalu kita pakai mask. Sama ada ketika ihram ataupun dalam salat, hukumnya boleh. Hukumnya boleh. Apa sebab? Darurat. Emergency. Kalau sudah sampai ke peringkat emergency yang boleh membahayakan diri atau membahayakan orang lain, kita boleh buat apa yang pada asalnya tak boleh. Jadi kembali kepada pertanyaan tadi, wanita tak sepatutnya pakai niqab ketika salat. Kecuali emergency. Wallahu a'lam. Ustaz kira sampai di sini dulu, kita akhiri dengan doa.